Orang seniman to yén ngigel pang misi ngagem, matanang, matangkep, matangkep. Ya cici matangkep. Matanang, matangkep, matangkis. Nih. Mengapa begini? Arja inovatif. Oh, mula kéto. Terus basa Bali kan, turis nyanang sing ngerti ya. Oh, nah, cocok, cocok. Perasaanku saat ini gundah gulana. Galau. Oh, wah, wah. Memikirkan perekonomian bangsa Republik Indonesia nih. Eh! Lah, ramang ci anak bangsa Indonesia, ci ramang ci dadi apa ci? Turis pang ngerti. Harga semennya semakin tinggi. Menék semenné. Menék. Ané tuun. Dongor tang kéto ci porno-porno ci dini. Igelang iban ci, igelang pang sing pocol ci dadi seniman tua. Ngudiang misi kok kéto, Bro? Aduh. Ci sing cocok ci ngigel. Cang bang ngigel. Pajangang kako, pajang, pajangang, pajangang. Pang sing pocol ngigel. Pajang. Cén, dék, cén, cén. Bang wibawa. Demi si nonton. Kebatan, kebatan. Wéh! Wéh! Awas, nasi, awas! Sing belah nasi kenone. Ayo, ayo, ayo. Eh, dong endeng mantra, dong oyong, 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 oyong. Eh, wit. Wit. Apa-apa ci tu? Tengkuluk, Not. Keris né. Keris apa? Pican Ida Betara tahun 80. Yén to cang kena tengus basang cangé. Pican Ida Betara nyén? Ida Betara uling Jepang. Nyén adané? Betara Satria Baja Hitam. Cing ai-ai gén Betara Satria Baja Hitam. Aja monto ké ci ba pedih. Koné iraga manyama cara sepité. Tutur i pekak. Rawit, balak, awak manyama cara sepité pun ya koné pang pun bareng-bareng. Oh, yén pun, pun bareng-bareng. Yén rawit pun, yén cang? Pang pun. Yén cang pun? I rawit pang sing pun. Dija ya sara cepit yén pang pun, pun, yén cang pun, ci pun. Itulah arti sebuah persahabatan. Sahabat itu sangat indah, bagaikan langit banyak diterangi oleh bintang-bintang. Dan persahabatan itu juga akan semakin indah di dunia ini apabila kita banyak mempunyai teman. Oh, gitu. Jangan saling pukul, lebih baik merangkul. Benar. Jangan saling hina, lebih baik membina. Sebenarnya goban ci nak luung. Luung. Kalau nasi cara lanang. Ci bungut ci, jangan saling hina, mari kita membina né, nah sara lanang. Né sedawang ci bopang né. Bo apa? Bopang. Pang engkén? Pang kéné, bo. Agam kan, né nas pang sih. Wih, wih, pang apa? Pang, bo. Bungut ci. Méh, yén kéto jenang ci sara pang. Yén alih cang postur tubuh ci kéngkén ya sara cecak jepit pintu ci. Keling di jenang ci ruwet. Ruwet. Adan ci ruwet. Wéh, ruwet. Rawit. R A ra, W I wit, rawit, ra. Ra. Raja. Wit. Wit né, wit né pidan cang nak tereh ngraja. Oh, gitu. Jani ba meningkat. Dadi apa? Pemulung. Ci omong ci. Bandingkan adan ci. Iki cacang. Balak, B A L A K. B bagus. Aing. B. B. Bojog. A. A. Alu. L. Lutung. Ci wak wak ci wak wak ci dan cang wak wak ci. Ah, mana no bencik? A. Ancruk. K. K. Konyong. Da ci ngawang-ngawang adané timpal lah, cang ngelah adan, adan asli iki ci. Misi artiné. Ada artiné. Luung kok. Luung. Balak. B A L A K. B. Balak. A. Anak. L. Luung. A. Angon. K. Kurenan. Balak, anak, luung, angon, kurenan. Cang betul. Man ci bang lah kurenan. Kuda umur ci jani, bo? 40. Aja. Wéh, yén peraturané yang patut kita turuti, yén nak muani ngantén jak aluh, né muani umur 26, ané luh 21. Adi bisa terlambat ngantén. Pasti sing ngerti, ci. Apa cang mawinan terlambat sampai umur cang 40? Hah? Dadong cang mabesen. Dadong, eh? Dadong. Yén pidan jaman Siti Nurbaya, pang atep-atep makin dadong. Dadong cang sing ngemang ngantén cang pidan. Balak-balak, yén ngalih tunang, ngalih tunang ané luh luih. Luh luih. Pang nyak dadi panaké suputra. Ada koné né dadi juang, sing dadi juang. Ané sing dadi juang. Hah? Yén nak luh né sing dadi juang. Sing dadi juang. Yén ada koné kadang di bibihné sing dadi juang. Artiné? Itu menceng. Lamis. Lamis tuh. Yén to juang. Bi, antak matuan, Cip. Saro keprek kruk, kengken, Cip. Menceng. Menceng. Yén di kadang di lima sing dadi juang. Engkén artiné? Demen nglamit. Nyopet. Nyopet. Memaling. Memaling sing dadi juang koné. Yén ada kadang. Yén ada kadang di batis sing masih dadi juang. Jeh, saja to. Inggih. Dadong cang urin yén kadang di batis, apa buin yén nak luh majalan batisné paeda. Nah. To madan buaya ngangsa. Nah, nah. Yén to juang ci boros idup ci. Boros idupé. Boros, bisa abulan ping pat ci nganti sandal. Berarti si kéné ya, Mat. Saro Sangkuni, kopona. Janganlah kau Duryudana. Banci. Oh, udah juang. Tuh, ngelang sandal itu. Ngelang sandal. Ih, jodoh cang nak aku kéto, jodoh cangé. Nih. Jani kéngkén carané ngrubah pang sing kelas sandalé. Batisné paida, kalau pang sing ngonyang sandal. Mana, mana, mana? Kangguang tuyuhang, Dik. Kéngkén? Bilang kurenan ci majalan, tegen batisné. Ngaé-ngaé gén ci. Ané dadi juang. Eh, begitu tes takon cang dadong cang. Dong, dong. Né kadang di bungut sing dadi juang, né kadang di lima sing dadi juang, kadang di batis sing dadi juang. Men bénan cang nganten gitu. Begitu. 40 umur cang, ada koné kadang né dadi juang. Dijané. Yén ada nak kadang di kémpol jitné. Dadong cang mesen kéngkén. Dadong ci brengsek tuh. Adi brengsek. Kurenan nang pang kadang né di kémpol jitné. Melali cang ke swalayan, sebilang ada cewek liwat. Wéh, ondén pragat munyin cangé. Ada rumusné saja kepet-kepet kita long bato nasi ngenen. Engkén? Rumus angon. Ada rumusné. Ada rumusné. Engkén? A, U, E, O, O angon. A. Alin-alin malu cewek itu. I. Intip ya di manusné. Ah, yén bo intip cit po ci ya melalung. Nah, to kémpol jitné. U. U, yén bo tepuk ci, u, ulang awak pipis sing dadi modal dengkul gén. E. Égar kenal pipis mengolah cewek betepuk, égar kenal, kenal aja ya. O. Yén nyak ya, o, orang si orang tuané sing dadi juang awang-awang. Kéto rin caké dadong. Sing das nyak cewek, eh? Yén sing nyak, o, maafin, Pok. Apa? Oyong ibu jumah. Bo sing nyak udah to ramang ci. Teori psikologis. Mih, wayah nih. Yén ngalih kurenan tolih dari segi postur tubuhné. BBM né, prinsip ekonomi angon, kéngkén carané mendapatkan sebanyak-banyaknya, mengeluarkan sedikit-dikitnya. Oh, kéngkén carané. Ngalih kurenan pang kereng magaé, kalau bedik makan. Pang kereng magaé, pang bedik makan. Psikologis. Ada tuh, ada tuh. Ada. Ngalih ci cewek, batisné pang gedé. Bangkiangné gedé, bongné gedé, kala tenasné cenik. Yén mancing alih bungutné pang cenik. Mih, adi bisa kéto? Awakné gedé, batis gedé, kereng ajang betako, kereng ajang bias, bedik makan. Oké, so. Tahu. Hé, wait, wait. Kéné, cang dot ngalih cewek, pang kereng magaé, tapi pang sing ngamah-ngamah. Ada, ada, ada. Aduh. Ha, cewek, tot. Ngalih ci cewek sing matenas. Ci léak, ci. Ocong itu. Aja. Siapapun yang menjadi istri Anda, itu merupakan suatu jodoh yang dianugerahkan oleh Tuhan kepadamu. Kelak kawin akan menjadi seorang ibu-ibu insan budi utama. Ci bakal menjadi suami. Suami. Semua untuk anak maupun istri. Ibu dan suami bagaikan seekor burung dengan kedua sayapnya. Apabila satu sayapnya patah, keluarga itu tidak akan bisa terbang harmonis. Oké, Cuk. Tapi apa orang, Ci? Tetap wanita itu adalah makhluk yang lemah. Laki-laki makhluk yang kuat. Ada salah, Ci. Ih, salah engkén. Buktinya, survei mengatakan wanita makhluk lemah. Tapi kenyataannya wanita itu adalah makhluk yang sangat kuat dan mempunyai keajaiban. Bah, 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 serem, Ci, serem. Contoh nih. Eh, apa contoh nih? Satu, wanita itu berlobang tapi tidak luka. Bahkan tidak pernah bocor. Oh, gitu. Dua. Dua. Wanita itu setiap bulan berdarah, tapi tidak pernah kekurangan darah. Bahkan tidak pernah kena penyakit demam berdarah. Tiga. Tiga. Setiap wanita itu ditusuk oleh suaminya tidak pernah mati. Apalagi mati, merintih pun tidak, bahkan dia minta lagi. Oh my God. Lima. Lima. Wanita terbukti sangat kuat. Dija sing ada uneg. Karena tiap hari membawa dua buah gunung, Gunung Agung jak Gunung Batur. Gedéang sik, cenik sik. Karena bapakné ngelénong sik di kanan kan sik. Men yén kéto orang ci? Enam. Nu enam né? Enam. Dan membuktikan wanita sangat-sangat kuat karena wanita itu setiap hari ke mana-mana membawa taman mini. Wah, to di Jakarta to. Dija tongosné? Di tengah rok minié. To orang ci banci kuat. Iya saja. Oh, laki-laki memang kuat. Super, laki-laki super. Sing ada kéto, justru ci laki-laki sebagai makhluk yang terlemah. Cuma bisa membawa tiap hari dua buah telur asin dan satu burung pret. Ini. Anggon ngéno né, Cak. Bendan ci betua, burung pret ci berubah. Dadi apa? Dadi burung kakak tua. Burung balaké tua, tidak lagi muda. Jikalau balak tua, burungnya jepit jendela. Ada. Aduh. Kan ci diajum-ajum dengan seorang ibu, kemarin tanggal 22 diperingati Hari Ibu. Wah. Oh, yén to nak pidan to. Merayakan ya pidan Hari Ibu. Jani nini sing taén ada orang ibu jani. Maksudnya? Papah mamah. Papah mamah. Begitu. Wanita orang ci kuat jani ada papah mamah. Hah? Yén ada papah, ada papah debong, mamah debong ada. Ngai-ngai kan maka kayang né kal hari, kal raya to. Ya. Hari papah debong kan. Kayang tanggal 32 ya. Wah, iya ya ada. Eh, cang ngomong-ngomong né, murin uli telun cang berpikir, dibi ci sebenarné dija ci dibi? Nyén? Ci. Pidan? Dibi. Ané. Ibi ya? Ibi. Ibi cang melali ke pesisir di Désa Kuta. Akéh tepukin tiang, torisé pada melalo. Sing mecelana, sing mebaju ejitné tengging. Medéndéng di biasé, eluh muani ajak ka liu. Yé, ya, ué, jeng, jeng. Ya, wé, yu, jeng, jeng. Yé, ya, ué, ya, yo, ya, yo, ya, yo, ya, yo. Kedis gagah di Merauke, ya I Balak jenengné cara toké. Cang bisa. Hé, ya, hé, yo. Hé, ya, hé, yo. Hé, ya, hé, yo, ya, yo, ya, yo, ya, yo. Kedis perit. Kedis belatuk. Yo, I Rawin. Demen mah.